Ingdeng sirkep karcho mai ki paman pon. Aruni phain kora truck chipong sajer la pen Nepali arong pen HSSLC asat lang along ki unduna tumaphan karcho mai ki paman pon. Bangso karcho mai long alihya man peng pen ka chitong dun KAC Karbi Anglong Autonomous Council pen Secretary Sim Tarur nang chitong dun la pen ang parta ki thegi dinga tum chitong dun tang tenon bir tang ton pen lang pon ikha. Tarik yang korat truk nilitum cipong sajira rong ingdeng sirkep kaprek ko sumaratum metric pendanglok higher secondary apendu kaprek ang dengki undun naman karcho onarni lo asi labangso karcho ponarni lo itum bahag me sar sim tarunang jitong lo kacho phat deng lapen thu dolang boy higher secondary school lo principal hilari terang akahai lang istam minang jitong dun lapen thu nilitu marong amekar leput hoy phak sitame alang lipan istame nilitum kacho phat benang jitong ontek karbila medamai lila dhor teron ahem ameipu konchung bang lila dhor teron lapen thu dolang sona singkera lakadogo be nilitum ngacho phap bona tengang jitong don lo asi nilitum labangso amai ingsamjin pen pechun ponong lo asi Pining nilitum lang deng sirkep abangke bangkret trop abang pu bangki bangsi nilitum marcho ponlong long la Nepali arong la pentudak cipong sajir arong pen pangui peci bangkret trop kan metric la pen higher secondary la kategori hini si nilitum marcho ponlo nasi mo kaprek kategori bang nilitum aning kanwang sitame awala cipong sajir foundation de hala sor karcho pon tadut peduk pon asi nona bangke nilitum metric la pen higher secondary anwe nasi nilitum non ingdeng sirkep lo la pen non ke wanggilangan yan sitame nilitum archo pon bomji pusi nilitum cisik cedang pon lo lanwela